नमस्ते सबैजनालाई। मेन्टर सेन्टरको युट्युब च्यानलमा यहाँहरूलाई स्वागत छ। आजको यस भिडियो नेशनल लाइसेन्स्योर एक्जामिनेसन फर नर्सेस यानी NLEN को टेस्ट गाइडलाइन्सको बारेमा हुनेछ। नर्सिङ लाइसेन्स एक्जामिनेसनको तयारी गरिराख्नुभएका सम्पूर्ण स्टुडेन्ट नर्सेसहरूलाई यो भिडियो बेनिफिसियल हुनेछ। ल हेरौँ है त नेशनल लाइसेन्स्योर एक्जामिनेसन फर नर्सेसको लागि टेस्ट गाइडलाइन्स के रहेछ। ल सुरु गरौँ एलिजिबिलिटीबाट। यदि तपाईँ नेप्लिज सिटिजन ग्रेजुएटेड फ्रम नेपाल हुनुहुन्छ भने तपाईहरूले एनएनसीबाट एप्रुभ गरिएको प्री सर्भिस नर्सिङ एजुकेसन प्रोग्राम कम्प्लिट गरेको हुनुपर्छ। जस्तै 4 इयर्स ब्याचलर अफ साइन्स इन नर्सिङ अथवा 3 इयर्स अफ प्रोफिसियन्सी सर्टिफिकेट लेभल डिप्लोमा लेभल प्रोग्राम्स र तपाईहरूले मेन्सन गरेको डकुमेन्ट्सहरू सबमिट गर्नुपर्नेछ। यदि तपाईँ नेप्लिज सिटिजन हुनुहुन्छ तर अरू नै कन्ट्रीबाट ग्रेजुएट भएको हुनुहुन्छ भने सोही कन्ट्रीबाट प्री सर्भिस नर्सिङ एजुकेसन कम्प्लिट गरेको हुनुपर्दछ, इक्विभेलेन्स सर्टिफिकेट पाएको हुनुपर्दछ, सोही कन्ट्रीको रेस्पेक्टिभ नर्सिङ काउन्सिल अथवा अथराइज्ड गभर्मेन्टबाट ग्रेजुएट भएको हुनुपर्छ, रिकग्नाइज्ड इन्स्टिट्युटबाट, अनि डकुमेन्ट्सहरू चाहिँ एज मेन्सन बाई एनएनसी सबमिट गर्नुपर्नेछ। यदि तपाईहरू फरेनर्स हुनुहुन्छ तर नेपालबाट ग्रेजुएट हुनुभएको छ भने नेपाल नर्सिङ काउन्सिलले एप्रुभ गरे अनुसारको इन्स्टिट्युसनबाट प्री सर्भिस नर्सिङ एजुकेसनहरू कम्प्लिट गरेको हुनुपर्दछ र डकुमेन्ट्सहरू एज मेन्सन्ड सबमिट गर्नुपर्नेछ। यदि तपाईँ फरेनर हुनुहुन्छ, अरू नै कन्ट्रीबाट ग्रेजुएट हुनुभएको छ भने र नेपालमा काम गर्ने इच्छुक हुनुहुन्छ भने नेपाल नर्सिङ काउन्सिलमा रजिस्टर्ड हुनुपर्नेछ। त्यसको लागि नेशनल लाइसेन्स्योर एक्जामिनेसन फर नर्सेस पास हुनुपर्नेछ। र फरेनर्स जो टुरिस्ट भिजामा आउनुहुन्छ उहाँहरूलाई नेपाल नर्सिङ काउन्सिल रजिस्ट्रेसनको लागि एलाउ गरिएको छैन। ल हेरौँ एप्लिकेसन प्रोसेस। एप्लिकेसन प्रोसेसको लागि तपाईहरूले www.exam.nnc.org.np मा गएर अनलाइन एप्लाई गर्न सक्नुहुनेछ। रजिस्ट्रेसनको लागि निम्न डकुमेन्ट्सहरू चाहिनेछ। अनलाइन पर्सनल इन्फर्मेसन भर्नुपर्नेछ। स्क्यान्ड ओरिजिनल कपिज डकुमेन्ट्सहरूको अपलोड गर्नुपर्नेछ। एन्ड द साइज नट मोर देन 2 MB एन्ड मस्ट बी इन JPG फर्मेट। त्यसै गरी SLC अथवा SCE मार्कसिट, क्यारेक्टर सर्टिफिकेट, सिटिजनसिप, एकाडेमिक ट्रान्सक्रिप्ट और मार्कसिट र क्यारेक्टर सर्टिफिकेट र PCL नर्सिङ प्रोग्राम र प्रति 1 कपी सबमिट गर्नुपर्नेछ। एकाडेमिक ट्रान्सक्रिप्ट और 10+2 मार्कशीट और ISC मार्कशीट्स एंड क्यारेक्टर सर्टिफिकेट अफ BSc नर्सिङ प्रोग्राम प्रति 1 कपी सबमिट गर्नुपर्नेछ। त्यसै गरी रिसेन्ट व्हाइट ब्याकग्राउन्ड को पासपोर्ट साइज फोटो साइज नट मोर देन 2 MB एंड मस्ट बी इन JPG फर्मेट अपलोड गर्नुपर्नेछ। एक्जामिनेसन फी नेप्लिज रुपीज 1600 यी सेवाबाट पेमेन्ट गर्न सकिनेछ। यदि तपाईँ नेपाली हुनुहुन्छ र अरू नै कन्ट्रीबाट ग्रेजुएटेड हुनुभएको हो भने उहाँहरूले मात्रै पर्टिकुलर इन्स्टिट्युटको ओरिजिनल स्क्यान्ड कपिज डकुमेन्टको अपलोड गर्नुपर्नेछ अनि इक्विभेलेन्सी लेटर CTEVT अथवा TU को ओरिजिनल कपी स्क्यान गरेर अपलोड गर्नुपर्नेछ। नेपाल नर्सिङ काउन्सिलबाट रजिस्ट्रेसन सर्टिफिकेट रिसिभ गर्न आउँदा भेरिफिकेसनको लागि ओरिजिनल एकाडेमिक सर्टिफिकेट्स, सिटिजनसिप र रिलेटेड डकुमेन्ट्सहरू लिएर आउनुपर्नेछ। ल अब हामी हेरौँ लिस्ट अफ डकुमेन्ट्स रिक्वायर्ड फर फरेन नर्सेस द क्यान्डिडेट्स फ्रम सार्क कन्ट्रिज। उहाँहरूले अनलाइन पर्सनल इन्फर्मेसन कम्प्लिटली भर्नुपर्नेछ अनि निम्न दिएका डकुमेन्ट्सहरूको ओरिजिनल स्क्यान कपिज सबमिट गर्नुपर्नेछ। डकुमेन्ट्सहरूमा SLC, SCE को मार्कशीट एंड क्यारेक्टर सर्टिफिकेट, पासपोर्ट और सिटीजन आइडेंटिटी कार्ड, एकेडेमिक ट्रांसक्रिप्ट और मार्कशीट एंड क्यारेक्टर सर्टिफिकेट ऑफ PCL नर्सिङ प्रोग्राम, एकेडेमिक ट्रांसक्रिप्ट और 10+2 मार्कशीट्स और ISC मार्कशीट्स एंड क्यारेक्टर सर्टिफिकेट फॉर BSc नर्सिङ प्रोग्राम। Original certification of registration from the Nursing Council of respective country upload गर्नुपर्नेछ।
Recent white background, passport size photo, size not more than 2 MB and must be in JPG format upload गर्नुपर्ने छ। एक्जामिनेसन फी ई सेवाबाट ट्रान्सफर गर्न सकिनेछ र क्यान्डिडेट्स फ्रम सार्क कन्ट्रिजहरूको लागि NRS 5100 रहेको छ। अब हेरौँ लिस्ट अफ डकुमेन्ट्स रिक्वायर्ड फर फरेन नर्सेस क्यान्डिडेट्स फ्रम आउटसाइड सार्क कन्ट्रिज। उहाँहरूले ओरिजिनल एप्लिकेसन बुझाउनु पर्नेछ, नर्सिङ एजुकेसन डिग्रीको सर्टिफिकेट्सको फोटोकपी बुझाउनु पर्नेछ, सबैको प्रति 1 कपी, रेस्पेक्टिभ कन्ट्रीबाट प्रोभाइड गरिएको नर्सिङ काउन्सिल रजिस्ट्रेसनको सर्टिफिकेटको फोटोकपी, त्यसै गरी र उहाँहरू नेपालमा जहाँ काम गर्न लाग्नु भएको छ त्यहाँको रेकमेन्डेसन लेटर ओरिजिनल बुझाउनु पर्नेछ। ओरिजिनल भ्यालिड भिजा हुनेहरूले ओरिजिनल र त्यसको फोटोकपी 1 प्रति बुझाउनु पर्नेछ भने भिजा नभएको अवस्थामा पासपोर्टको ओरिजिनल र फोटोकपी 1 प्रति बुझाउनु पर्नेछ। र एक्जामिनेसन फी राष्ट्रिय वाणिज्य बैंक महाराजगञ्ज चक्रपथ काठमाडौँमा करेन्ट एकाउन्ट नम्बर 1150000222101 मा 10,100 NRS रुपीस बुझाउनु पर्नेछ र पासपोर्ट साइज फोटो 4 वटा चाहिनेछ। सबै एप्लिकेन्ट्सहरूले आफ्नो डकुमेन्ट्सहरू NLEN को रजिस्ट्रेसन प्रोसेस अनुसार र दिएको टाइम पिरियड भित्र अपलोड गर्नुपर्नेछ। त्यसपछाडि एक्जामिनेसन सेन्टर, टाइम र अरु इम्पोर्टेन्ट इन्फर्मेसन्सहरू अनलाइन एडमिट कार्ड पाउँदाखेरि पाउनुहुनेछ। अनलाइन एडमिट कार्ड सोही साइटबाट डाउनलोड गर्न सकिनेछ। केही कुराहरू बुझ्नुपर्ने छ, जस्तै रजिस्ट्रेसन प्रोसेस गर्दाखेरि लेखिएको नाम र टेस्ट सेन्टरमा आउँदाखेरि देखाइएको आइडेन्टिफिकेसन सेम हुनुपर्ने छ। यसो गर्नाले रजिस्ट्रेसन प्रोसेस स्मुथली जानेछ र डिले हुने छैन। अब हेरौँ एक्जामिनेसनको प्रोसेस अथवा रुल। ड्युरेसन अफ एक्जामिनेसन भन्नुपर्दाखेरि 2.5 hours को हुन्छ, द्याट इज टोटल 150 मिनट्स। एप्लिकेन्ट्सहरू एक्जामिनेसन सुरु भएको पहिलो 15 मिनटमा एन्टर गर्नु भएन भने एक्जामिनेसन रुमभित्र उहाँहरूलाई भित्र अलाउ गरिने छैन र एक्जाम सुरु भइसके पछाडि पहिलो 1 घण्टामा बाहिर जान दिइने छैन। टाइप्स अफ क्वेशन्समा सबै खालको क्वेशन्सहरू मल्टिपल चोइस क्वेशन आउनेछ, 4 वटा अप्सन्स हुनेछ र मोस्ट एप्रोप्रिएट चोइसमा सिलेक्ट गर्नुपर्नेछ। ल हेरौँ सब्जेक्ट वाइज डिस्ट्रिब्युसन अफ टेस्ट आइटम्स। टोटल 7 वटा विभिन्न सब्जेक्टहरूबाट चाहिँ एक्जाम हुनेछ। इच सब्जेक्टको डिफ्रेन्ट पर्सेन्टेज अफ वेटेज छ र पोसिबल नम्बर अफ आइटम्स पनि डिफ्रेन्ट छ। इन्टिग्रेटेड साइन्सको वेट 5% रहेको छ, 7 वटा क्वेशन आउनेछ। फन्डामेन्टल अफ नर्सिङको 25% 38 वटा क्वेशन। कम्युनिटी हेल्थ नर्सिङको 15% 23 क्वेशन्स। एडल्ट नर्सिङको 20% 30 क्वेशन्स। त्यसै गरी चाइल्ड हेल्थ नर्सिङको 10% 15 क्वेशन्स। मिडवाइफरी एन्ड गाइनोकोलोजीबाट 20% 30 क्वेशन्स। लिडरसिप एन्ड म्यानेजमेन्टबाट 5% 7 क्वेशन्स। त्यसरी जम्मा जम्मी 150 यानि 150 वटा क्वेशन्स चाहिँ आउनेछ। फ्रिक्वेन्सी अफ NLEN 1 वर्षमा 3 पटक नर्सिङ लाइसेन्स एक्जामिनेसन कन्डक्ट गरिनेछ, तर 1 पटक यदि फेल हुनुभएको छ भने दोस्रो पटक एक्जाम एटेम्प्ट गर्न सक्नुहुनेछ। एप्लिकेसन फी नेप्लिज क्यान्डिडेटको लागि 1600 नेप्लिज रुपीस, सार्क कन्ट्रिजको लागि NPR 5100, फरेन अदर देन सार्क कन्ट्रिजको लागि NPR 10,100। स्कोरिङ सिस्टममा नेगेटिभ मार्किङ हुने छैन, आन्सर रङ भए तापनि माइनस मार्किङ हुँदैन। पासिङ स्ट्यान्डर्ड पास अथवा फेल हुन्छ
न्युमेरिकल स्कोर प्रोभाइड गरिने छैन। एटलिस्ट 50% अथवा त्योभन्दा माथि एग्रिगेटमा लिएर आउनु भएको छ भने पास हुनेछ। रिजल्ट अफ एनएलएन पब्लिस गरिनेछ सेम साइटमा अन द सेम एक्जाम डे इन द इभिनिङ। रिजल्ट नेपाल नर्सिङ काउन्सिलको नोटिस बोर्ड अथवा एनएनसीको वेबसाइटमा पब्लिस गरिनेछ। क्यान्डिडेट्सहरूलाई इन्डिभिजुअली अथवा पर्सनल्ली इन्फर्म गरिने छैन। Registration process. This is applicable for Nepalese and SAARC countries only. एकचोटि तपाईहरु एनएलएन को एक्जाम पास गरिसक्नु भए पछाडी नेपाल नर्सिङ काउन्सिलमा रजिस्ट्रेसन को लागि प्रोसेस एप्लाई गर्न सक्नुहुनेछ। रजिस्ट्रेसन फी छ NPR 800 यी सेवाबाट पेमेन्ट गर्न सकिनेछ। र रजिस्ट्रेसन प्रोसेस को लागि आउँदाखेरि एडमिट कार्ड लिएर आउनु होला। त्यो सँगसँगै दुईटा फोटो जुन एडमिट कार्डमा युज गरिएको थियो, सबै ओरिजिनल डकुमेन्ट्स र सिटिजनशिप कार्ड चाहिँ लिएर आउनु पर्नेछ। अब हेरौं सिलेबस फर एनएलएन कुन टपिक्सहरुबाट चाहिँ एक्जाममा क्वेशन्सहरु समावेश गरिन सकिन्छ। फर्स्टमा सब्जेक्ट छ इन्टिग्रेटेड साइन्स। त्यो भित्र एनाटोमी, फिजियोलोजी, माइक्रोबायोलोजी, फार्माकोलोजी बाट क्वेशन्सहरु आउनेछ। यो कन्टेन्ट्सहरुबाट मात्र लिमिट नभएर अन्य क्वेशन्सहरु पनि आउन सक्छ। एनाटोमी एन्ड फिजियोलोजीबाट कार्डियोभास्कुलर एन्ड लिम्फेटिक सिस्टम, त्यो भित्र बडी फ्लुइड, इलेक्ट्रोलाइट्स एन्ड एसिड बेस ब्यालेन्स, ब्लड कम्पोजिसन, प्लाज्मा एन्ड प्लाज्मा प्रोटिन्स, फिजियोलोजी of red blood cells, white blood cells and platelets, blood groups and RH factor, anatomy of cardiovascular system, but the heart and blood vessels, physiology of circulation, cardiovascular regulation and adjustment, lymphatic immune system, human cell and its structure. त्यसैगरी musculoskeletal system बाट human skeleton, its structure and physiology, the joints, the skeletal muscles of human body, neuromuscular junction and muscle physiology. त्यसैगरी nervous system बाट functional unit of nervous system, central nervous system, peripheral nervous system and autonomic nervous system, somatosensory, somatomotor system and reflexes, meninges, cerebrospinal fluid, blood-brain barrier and central blood flow. त्यसैगरी respiratory system बाट structure and functions of respiratory system, physiology, mechanism, control of respiration, gastrointestinal system, structure and functions of digestive system, digestion and absorption of nutrients, accessory organs of gastrointestinal system. त्यसैगरी endocrine system बाट structure and functions of endocrine glands and hormones, urinary system बाट functional unit of urinary system, physiology of urine formation, reproductive system बाट male reproductive system, female reproductive system, contraceptives and action and side effects of contraceptives, special sensory system बाट eye, ear, nose, throat, skin and fascia. दोस्रो छ इन्टिग्रेटेड साइन्स भित्र माइक्रोबायोलोजी और प्यारासाइटोलोजी बाट factors affecting the growth and survival of microorganisms, types of parasites affecting to human body and its mechanism to develop diseases. तेस्रो छ फार्माकोलोजी इन्टिग्रेटेड साइन्स भित्र टाइप्स एन्ड फंक्शन्स अफ ड्रग्स, फार्माकोकाइनेटिक्स, absorption, distribution, metabolism, excretion of drug and the factors influencing the pharmacokinetics, pharmacodynamics, drug action, adverse reaction to drugs, essential, emergency and life-saving drugs used in Nepal,
drugs acting on different body systems. दोस्रो सब्जेक्ट रहेको छ फन्डामेन्टल्स अफ नर्सिङ, एथिक्स इन नर्सिङ, इन्टरनेसनल काउन्सिल्स अफ नर्सेस, ICN कोड, नेपाल नर्सिङ काउन्सिल एक्ट एन्ड रेगुलेसन, पेसेन्ट्स राइट्स, इन्फर्म्ड कन्सेन्ट, assessment, history taking, vital sign and physical examination, nursing diagnosis, evaluation of nursing care, objective data, nursing process, caring bitra, admission and discharge procedure, role and responsibility of nurse in laboratory test and examination, invasive and non-invasive procedures, example blood test, lumbar puncture, thoracentesis, ultrasonography, personal hygiene, safety and infection control, safety devices, accidents and injuries, prevention, infectious materials, universal precautions, rest and sleep pressure relief measures, comfort and pain relief measures, meeting nutritional needs, meeting elimination needs, catheterization and intake, rehabilitation care, care for dead body. त्यसै गरी nursing responsibility for drug administration बाट routes of administration of the drug, doses calculation and administration of drugs, indications, contraindications and interactions, adverse effect and side effects, responsibility of nurses in administration of medicine, example 6 rules and administration of the drug, administration and management of IV fluids, blood and blood products, first aid बाट basic cardiopulmonary resuscitation CPR, bites, insects, snake, animals and their first aid management, burn को degrees, types of management, wounds को dressing and bandages, hemorrhage, choking, fracture, drowning, frostbite, poisoning को first aid. त्यसै गरी तेस्रो सब्जेक्ट रहेको छ कम्युनिटी हेल्थ नर्सिङ ल कन्टेन्ट्स रहेको छ कम्युनिटी हेल्थ एन्ड कम्युनिटी हेल्थ नर्सिङ, कम्युनिकेसन स्किल्स, कम्युनिटी रिसोर्सेस, health education, home visiting, primary health care PHC, elements and role of nurses in PHC, demography and health indicators, example IMR, MMR, TFR, epidemiology बाट role of epidemiology, community diagnosis, role and responsibilities of nurses in epidemiological approach, environmental health मा sanitation, water, housing and pollution, nutrition बाट nutrients and their functions, nutritional deficiency disorders को types and characteristics, management of the clients with nutritional deficiency. त्यसै गरी immunization बाट types, purposes and functions of immunization, administration of immunization routes, national immunization program in Nepal, maternal and child health बाट MCH clinics, antenatal care ANC, postnatal care PNC, growth monitoring of under 5 children, under 5 clinic. Gender issues बाट sex and gender issues, example gender equity, gender equality, gender discrimination and domestic violence. Family planning बाट population problems in Nepal, types, methods, advantages and disadvantages of different family planning methods, emergency contraception and methods, family planning counseling. त्यसै गरी HIV/AIDS and STI बाट prevention of HIV/AIDS and STI, treatment and management for the clients with HIV/AIDS and STI, family health nursing. र चौथो सब्जेक्ट रहेको छ एडल्ट नर्सिङ,
त्योभित्र characteristics of adulthood, developmental task of young adult, middle-aged adults, elderly adults, aging process, disorders of each body system, blood, body fluids and electrolytes, nervous system, circulatory system, respiratory system, musculoskeletal system, gastrointestinal and nutritional system, urinary system, endocrine system and sensory system. Common disorders, investigations and medical surgical treatment of different body system disorders. Medical surgical nursing management for the client with disorders in each system. त्यसै गरी mental health problems भित्र assessment of mentally ill clients, characteristics of mental health, major and minor disorders, treatment and nursing management, operation theatre nursing भित्र operation theatre OT nursing, characteristics of OT nurse, OT technique, example septic technique, sterilization, scrubbing, gowning and globing. Role and responsibilities of scrub nurse, circulatory nurse and recovery nurse. Common surgical materials, equipments and supplies in OT and their preparation, sterilization. Pre and post-operative nursing care. Rehabilitation भित्र disability, types and characteristics. Role and responsibility of nurses in rehabilitation. Nursing management of disabled client, nursing care of the client in the terminal stage of dying, त्योभित्र grief and loss, holistic care, stress and crisis management भित्र what is response to stress, role of nurses in stress and crisis management. Fifth subject रहेको छ child health nursing, त्योभित्र terminology of child health nursing, growth and development of child in its stage, fancy, school age and adolescence, nursing role and promotion of growth and development of children. त्यसै गरी nursing care to child and family भित्र रहेको छ influences brought by diseases and hospitalization, nursing care for children with accident and injury, nursing care for children with common communicable diseases, Nepal nursing care for children with congenital and chromosomal disorders, nursing care for children with illness conditions, nervous system, musculoskeletal system, respiratory system, circulatory system, blood, gastrointestinal system, urinary system, endocrine system and sensory organs. त्यसै गरी health promotion for system children भित्र nutrition, exercise, play and anticipatory guidance, mortality and morbidity in under 5 children and their prevention, nursing role and prevention and management of children with HIV/AIDS, integrated management of childhood illnesses IMCI program. त्यसै गरी pediatric procedures भित्र oxygen administration, example head box, oxygen tent, nebulization, positioning and restraining, calculation of drugs and its administration, different types of feeding, IV fluid administration and management, phototherapy, care for incubator, colostomy and tracheostomy care, cardiopulmonary resuscitation CPR, specimen collection, assisting in common invasive procedures, example lumbar puncture. Next subject रहेको छ midwifery and gynecology. त्योभित्र deformation of sex and sexuality, reproduction in human being, components of reproductive health, reproductive rights, maternal and newborn health in Nepal, त्योभित्र strategies and policies of reproductive health in Nepal, Nepal policy on skilled birth attendant SBA, safe motherhood program, nursing care in every stage of female life cycle, त्योभित्र puberty and adolescent health,
जसमा फिजिकल एन्ड साइकोलोजिकल चेन्जेस, nursing care for during puberty and adolescent, reproductive age and years, nursing care for the client of reproductive ages and years, climacteric care, physical and psychological changes during the perimenopause, counseling, medical management, example hormone replacement therapy HRT, fetal growth and development भित्र normality and abnormalities on fetal placenta, membrane and cord, care during pregnancy, त्यो भित्र health promotions of pregnant women, components of antenatal care, birth preparedness and complication readiness, care of pregnant women with minor, major disorders of pregnancy, example constipation, varicose veins, back pain, edema, threatened abortion, placenta previa, care during labor and birth भित्र physiology and mechanism of labor, management of mother in labor, normal delivery, induction and augmentation of labor, monitoring fetal condition, prevention and management of fetal distress. Postnatal care भित्र physical and psychological changes during puerperial period, nursing care for women with minor and major problems of puerperium, example hemorrhage, infection, breastfeeding को importance, mechanism of secretion of breast milk, nursing care for mother with problems on breastfeeding, example mastitis, breastfeeding in HIV, hepatitis B positive mothers, example PMTCT, newborn, baby care भित्र neonatal assessment, immediate care of newborn, nursing care for newborn baby with dysfunction and problems, example respiratory distress syndrome, meconium aspiration syndrome, obstetrical emergencies भित्र nursing management for the clients with high risk, critical condition in antenatal period, example PIH, nursing management for the clients with high risk, critical condition in perinatal period, example malpresentation and prolapse of the cord, nursing management for the clients with high risk, critical condition in postnatal period, example PPH and ruptured uterus, nursing care for the gynecological problems भित्र subfertility or infertility, types, cause and treatment and nursing management of infertility in both male and female, sexually transmitted infection, STIs, national protocol to manage STIs, cervical cancer and breast cancer, prolapse of pelvic organs, र अन्तिम सब्जेक्ट रहेको छ लिडरशिप एन्ड म्यानेजमेन्ट, त्यो भित्र कन्सेप्ट अफ लिडरशिप एन्ड म्यानेजमेन्टमा रोल्स, स्टाइल्स, characteristics and functions of leadership, roles and responsibilities of healthcare team members, principles, types and functions of management, conflict management, purpose, principles, categories of supervision, qualities of supervisor, health service delivery system in hospital and community, method of organizational management, organogram management of resources, patient assigning methods, rotational plan and assignment, job description of different categories of health personnel, job description of different level of nursing personnel, professional development भित्र definition and criteria of profession, professional organizationsहरू जस्तै नेपाल नर्सिङ काउन्सिल NNC, Nursing Association of Nepal NAN, International Council of Nurses ICN, International Confederation of Midwives ICM, Health Policy and Planning भित्र National Health Planning SLT-HP and 5-year plans country profile. यति रहेको छ सबै इन्फर्मेसन रिगार्डिङ एन LEN. For further information, visit Nepal Nursing Council's website, that is www.nnc.org.np,
अथवा तपाईहरुले कन्ट्याक्ट पनि गर्न सक्नुहुनेछ नेपाल नर्सिङ काउन्सिलको अफिसमा with a telephone number of 0143722521 र अन्तिममा च्यानललाई लाइक, शेयर, सब्स्क्राइब गर्न नबिर्सिनु होला र केही क्वेरीजहरु छ भने प्लिज कमेन्ट डाउन बिलो र मेरो नेक्स्ट भिडियो नेशनल लाइसेन्स्योर एक्जामिनेसन फर नर्सेस यानी NLEN को सक्सेसको लागि टिप्स एन्ड ट्रिक्स को बारेमा हुनेछ। Thank you everyone.